Ok, nyob zoo, ntawm no tsis yog tias yuav los caw leej twg dab tsi na, tab sis ntawm no nws tsuas yog los ua video qhia rau cov xa mas xim kom sawv daws tau paub ua ke xwb. Ok, ces yog ntawd kuv yuav los qhia rau cov xa mas xim uas nej xav muab nej cov SCF pauv los ua USDT no na, USDT no na. Ces ua ntej no kuv yuav ceeb ua ntej yog nws yuav muaj ob ko la nis na. Ib ko la nis no ces koj thom laiv tab sis mas tus nqi nws qis na, tus nqi nws qis qis heev li vim tias tam sim no FTC no ces tus nqi nws tseem qis na. Ces yog li ntawd nyob rau ntawm tias koj ib lub SCF saum no koj yuav rho tau los yog nyiaj dollar pes tsawg no los nws nyob rau lub sij hawm uas koj rho ntawd xwb os. Nyob rau lub sij hawm koj rho ntawd seb koj rho tau los pes tsawg ces txawm yuav tau ntau tau tsawg los koj yuav tsum nyoos hav tau qhov tau tsawg ntawm no. Yog tias koj tsis nyoos hav tau qhov ntawm no no ces koj txhob rawm maj rho na. Qhov no yog qhov ko la nis thib ib os. Ho ko la nis thib ob no ces yog thaum koj tsis nyoos hav qhov ntawm no no ces txhob rawm rho. Ces kuv li kuv yeej nyob rau ko la nis thib ob na, kuv tsis tau rho vim tias nws tau tsawg heev ces kuv tsis tau txaus siab rho qhov ntawm no na ces kuv tsis tau rho. Yog li ntawd qhov no kuv yuav xam thib hais tias mus qhov twg mus qhov twg rau nej cov uas nej xav rho nej mus xwb os, kuv tsis tau ua kuv li mus kiag na. Tab sis vib thim no yeej yog vib thim uas siv tau tiag tiag, kuv kheev siv los lawm na, kuv twb kheev siv kuv cov tas li lawm, tab sis mas qhov no kuv yog qhia tus yees rau nej xwb, kuv yuav tsis pauv kuv li vim tias kuv tsis xav pauv na. Ok, ces los mus saib khab toos thib ib ua ntej tias mus rau qhov twg na. Toos thib ib no ces koj los rau ntawm koj li kam rais ntawm no, nias los rau qhov tias kam rais. Ok, ces tam sim no koj los mus rau ntawm koj qhov hais tias noj saum no na, cov nyiaj khawb saum no na, nias rau qhov no, nias mus rau hauv no, ces koj los thom koj cov ntawm no na, koj los thom koj cov ntawm no. Vib thim thom kuv twb qhia tas lawm yom, ces nej thom ntawm no los mus rau tom koj hnab kab paus lawm. Ok, ces thib no peb mus saib tias yog thaum nws mus rau tom koj hnab kab paus ne ua li cas ntxiv. Thaum los rau tom koj lub hnab kab paus lawm no ces nws yuav nyob rau lub xab kus nyiaj ntawm no na. Thaum nws nyob rau lub xab kus nyiaj no no ces khab toos toj pais no ces yog ua kom nws los nyob rau saum lub, ok, tau me ntsis. Ok, zam lub txheej, khab toos toj los no ces yog thaum koj lub nyiaj los nyob rau qhov ntawm no na. Koj lub nyiaj nyob rau ntawm no, thaum koj rho tau los rau ntawm no ces thib no los mus rau saum no khab toos ntxiv los qhov ntawd yog qhov khab toos thib ib uas koj mus rho los lawm, ces tam sim no khab toos thib ob ces koj los rau saum lub no na, nias los rau lub no. Thaum koj nias ntawd los lawm ces nws yuav nyob rau naj ntawm no na. Ces koj saib lub saum no kom nws yog lub xab kus nyiaj no, ces los mus pauv lub xab kus nyiaj hauv no kom yog lub FTC no na. FTC no ces koj nias kiag rau ntawm tus lub xom no, nias rau tus lub xom no. Pais, ok, rau qhov no ces nias lub xom no los mus rau kis uas sau tias BSC no na. Kuv yuav mus qeeb qeeb kom nej thiaj li ua tau na. Ok, mus rau BSC, ces koj los mus xaiv rau lub nyiaj hais tias FTC kom yog lub no na, saib kom zoo zoo kom nws yog lub no, FTC BEP10 no na, lub no thiaj li yog na. Ces koj ib taum tes lub no, ces koj yuav pom nws los nyob rau ntawm no lawm. Ces thib no seb koj cov nyiaj uas saum no na, koj cov nyiaj nyob rau lub no es koj rho cov nyiaj nom khawb los ntawd nws tau pes tsawg na. Nws tau pes tsawg ces koj sau rau ntawm no, piv li kuv qhov ntawm no tus yees yog 34 na, peb lub thiab 34 lub ces thaum uas kuv nias no ces nws yuav tshwm tus leb los rau qhov no lawm na. Ces thib no thaum koj nias tus leb no tag no ces lawv yuav qhia tias lawv txiav qhab tham nias npaum li cas lawm, ces cov uas koj tau los nws yog npaum li ntawm no no na. Ces qhov no txuas ntxiv koj los nias rau lub hnab kab paus ntawm no, nias rau kab ntawv hais tias kab paus ngws thoob thim, kom nws tawm koj tus laj hav kab paus tuaj rau ntawm no na. Koj ib taum tes qhov ntsuab ntsuab no xwb ces nws yeej tawm koj lub hnab kab paus tuaj rau ntawm no lawm. Ces thaum uas nws tawm koj lub hnab kab paus, koj ib taum tes no, ces nws yuav tawm hnab kab paus li no. Thaum nws tawm lub hnab kab paus li ntawm no lawm no ces koj los mus nias kiag rau kab hauv no, rau kab ntawm no na. Nias kiag rau kab daj daj no mus xwb ces nws yeej xam lej li lawm. qab uas koj nias qhov ntawd tag nws xam lej lawm na, ces nws yuav los nyob rau lub nyiaj ntawm no na. Nws los nyob rau lub nyiaj ntawm no, puag ta peb rho tau los yog 3.06 na, ces kuv muab laib tias nws yog peb lub kiag no na. Li tias ntawm no yog peb lub na, thaum kuv ua tau los ntawm no yog peb lub ces nws tawm tus lej peb nyob rau ntawm no. Tawm tus lej peb rau cov lej xum ntau ntau no na. Ces qhab tos toj pais no ces los mus nias rau ntawm qhov hu hais tias kam rais ntawm no na, kam rais ntawm no. Tsis yog, zam lub txheej na, los mus rau qhov hais tias uas FSP ntawm no na. Ces nias kiag los rau ntawm FSP no lawm no ces yuav los mus rau saum lub hu tias lej piaj ntawm no na. Koj ib taum tes rau kab tshooj ntawm no na, tshooj ntawm no kom qhov dawb dawb nyob rau tshooj no, ib taum tes kom nyob li no na. Ces thib no los mus xav kej nyob rau cum ntawm no na. Ces los mus pauv qhov ntawm no kom nws yog lub nyiaj uas yog Binance na, BSC na. Nias kiag tus lub xoom uas kuv cim nyob rau ntawm no. Koj cim kiag rau qhov no, ces nws yuav tawm BSC no, BSC ntawm no. Ces koj ib taum tes rau lub daj daj ntawm no kom nws ua tus maim thwm. Ok, ces tam sim no nws yuav pauv, koj saib cov nyiaj nyob rau ntawm no na. Nws yuav pauv lub xab kus nyiaj ntawm no thiab lub xab kus nyiaj no los. Nws pauv qhov no na, ces nws yog lub xab kus nyiaj no. Ces thib no los mus pauv lub xab kus nyiaj hauv no ua ntej thiab tso na. Pauv lub xab kus nyiaj no ua ntej, ua ntej thaum tias koj yuav sau tus lej nyiaj rau saud na. Pauv li no. Ok, pauv kom yog lub no na, pauv kom yog lub no. Thaum koj pauv yog lub no tas lawm no ces koj nias rau tus lub xoom no kom nws pauv lub ntawm no mus rau sab saud na. Nias tus lub xoom kom lub nyiaj nyob li no, es lub nyiaj USDT nyob rau hauv no na. Ces thib no koj muaj cov nyiaj ATC ntawm no pes tsawg ces koj sau rau ntawm no. Piv li puag ta kuv li yog peb na, yog peb, ces kuv sau lej peb rau saum no. Lej peb rau saum no, sau peb lub FTC na. Ces kuv peb lub FTC ntawd no ces kuv tau yog npaum no. Peb lub FTC no ces yog nyob rau ntawm uas tus las khas ACF ces nws twb yog 100 tawm lawm na, 100 tawm lossis 200 no los, 200 no lawm ces yog li ntawd kuv thiaj li tsis pauv ntawm no vim tias qhov ntawm no tau twb tsis nto 1 dollar na, twb tsis nto 1 dollar. Nej saib tus las khas nyiaj nyob rau ntawm no na, tus las khas lub nyiaj nyob rau qhov no na, nws tsis nto 1 dollar, yog li ntawd kuv thiaj li tsis pauv. Ces yog koj tias ok, txawm tau me me li no los koj yeej kam pauv no ces koj nias kiag kab lej piaj ntawm no xwb na. Koj nias kiag kab lej piaj no xwb ces nws yeej xam lej mus lawm, xam lej mus lawm ces nws yuav mus nyob rau ntawm koj lub xab kus nyiaj no nyob rau tom hnab kab paus na. Los koj nias kiag kab no xam lej lawm xwb ces ok lawm na. Ces tom qab hais tias koj nias kiag kab uas daj daj es kuv hais ntawd xwb na, ces nws koj li nyiaj nws yuav los tshwm rau ntawm no lawm na. Nws yuav los tshwm rau ntawm no lawm. Ces thaum nws los tshwm rau ntawm no lawm no ces koj xam maj muab nws coj mus xa mus rau ntawm Binance uas yog BNB na. Ces koj coj mus pauv ua nyiaj kij tod tau kiag na. Txawm nws yuav tsum ntau li ob peb dollar, plaub tsib dollar na, plaub tsib dollar no ces koj mam li rho li no xob xoom xob xoom pais na. Ces ok, qhov no kom nej nkag siab hais tias yog koj rho li no no ces nws yuav tau tsawg heev es koj yuav tsum lees txais tau qhov no na. Yog tias koj lees txais tsis tau qhov tias ua rho li no los es cov nyiaj nws poob tas tsawg tsawg lawm na. Qhov nws poob tas tsawg ntawd tsis yog hais tias nws ploj mus qhov twg tab sis vim yog tias lub nyiaj FTC no na, lub nyiaj FTC nws tsis muaj tus mus las khaj nws qis heev, tus nqi nws qis heev ces nws thiaj li muaj tsawg no. Ces yog hais tias koj tsis ok, koj hais tias ub nws tsawg tsawg li no ces kuv txhob rawm maj muag no ces koj txhob rawm maj ua qhov no na, txhob rawm maj ua vib thi ntawm no es cia rau thaum uas lub sij hawm nws a nub nyaj rau peb pauv tau nyob rau tus las khas tes ntawm ACF lawm ces koj mam li pauv thaum ntawd es koj thiaj li tau tus las khas zoo nkauj na. Ces qhov ntawm no yuav tsum yog siv koj txoj kev siab ntev tos, yog tias koj tsis siab ntev tos ces koj yuav tsum lees txais qhov uas koj pauv los es nws tau tsawg tsawg nyob rau ntawm no na. Ok, ces yog li ntawd daim video no kuv los qhia no rau peb sawv daws. Es yog li ntawd leej twg uas yuav los ua ntawm no saib kom zoo zoo daim video ntawm no kom koj thiab mloog kuv cov lus ntawm no kom nkag siab zoo zoo na. Tom qab hais tias koj ua mus lawm no ces koj yuav thim tsis tau rov qab lawm. Tom qab koj nias mus tag li kuv hais no lawm no ces koj yuav muab thim rov qab los no ces nws yuav tsis laib lawm na. Nws yeej laib tiam sis koj cov nyiaj nws yuav kham thwm pais ib co lawm thiab no na. Ces yog li ntawd ua ntej thaum koj yuav ua dab tsi saib kuv daim video ntawm no ob peb lwm ob peb lwm tso support cov lag luam ntawm no tsis txhob nkees es koj thiaj li yuav nkag siab tau cov qhob mus nyob rau hauv no na. Ces zoo siab os, peb mam sib ntsib ntxiv rau daim video tom ntej. Ces kuv los ntsib nej li no xwb os.